Maka dijawab oleh Rasulullah, maksud dari tanazzalul malaikah nyan, malaikat itu turun aktsaru minal hasa fid dunya. Lebih banyak dari batu kerikil di dunia. Tema geutanyoe malam nyoe adalah berkenaan tentang kelebihan bulan Ramadan. Jadi, lôn tuan hana lôn bahas hukum, hana lôn bahas tentang batalnya puasa, sahnya puasa, syaratnya puasa, hana. Tapi lôn bahas tentang kelebihan bulan Ramadan. Ladôm ureuëng puasa, ladôm ureuëng ibadah, ladôm ureuëng berzikir di bulan Ramadan, tapi hana muphom dipat kelebihan bulan Ramadan nyan. Nah, kan? Jadi, na saboh hadis, hadis nyoe agak aneh bacut. Dan watée lôn baca hadis nyoe, beutôi-beutôi lagée, apa ni, saboh keajaiban bagi lôn tuan sendiri. Jadi, lôn baca kitab tafsir Imam Ibnu Katsir atau kitab Al-Quranul Azim karya Syekh Abul Fida Ibnu Katsir Asy-Syafi'i. Na salah sidroe sahabat geutanyong bak Rasulullah, "Wahai Nabi Muhammad, kiban tafsiran ayat tanazzalul malaikatu warruh?" Meunurot droen kiban tafsiran ayat nyan? Dan kamoe keuneuk tanyong, padub jumlah malaikat nyang Allah peutron di buleuen Ramadhan, khusus buleuen Ramadhan? Karena dalam ayat Al-Quran tertulis tanazzalul malaikah. Malaikah itu jamak, berarti banyak malaikat. Man sahabat geutanyong bak Rasulullah, "Kalau malaikat diturunkan di bulan Ramadan itu, nyang keuneuk kamoe tanyong, padub jumlah malaikat nyan, Nabi?" Na le, Nabi? Maka dijawab oleh Rasulullah, maksud dari tanazzalul malaikah nyan, malaikat itu turun aktsaru minal hasa fid dunya. Lebih banyak dari batu kerikil di dunia. Nyan jumlah malaikat yang insya Allah akan turun di bulan Ramadan. Nah, na rencana hitong tanyoe, padub neuk batu kerikil di dunia nyoe? Na ilmuwan nyang meuhitong batu kerikil? Dikheun lé Rasulullah, jumlah malaikat yang akan turun bak bumoe Allah nyoe selama bulan Ramadan adalah aktsaru minal hasa, lebih banyak dari batu kerikil yang ada di dunia. Berarti le that jumlah malaikat yang akan turun bak bulan Ramadan. Ya, itu salah satu kelebihan yang ada pada bulan Ramadan. Maka oleh karena itu, ya, di sini kita akan sedikit membahas tentang kelebihan bulan Ramadan yang lain daripada yang ka lheueh lôn tuan sampaikan bunoe. Diriwayatkan oleh, ya, hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa Nabi pernah berkata, "U'titu ummati khamsatan asya' lam tu'ta li ahadin qablihim." Nabi berkata, "Saya ini, saya diberi lima kelebihan oleh Allah yang Allah tak berikan kelebihan itu bak nabi lain." Jadi, na limong boh kelebihan nyang Allah jok bak lôn, nyoe bahasa geutanyoe, Nabi kheun lagée nyan. Na limong boh kelebihan nyang Allah jok bak lôn, tapi limong boh kelebihan nyan hana bak nabi laén. Bak Nabi Adam hana, Nabi Idris hana, Nabi Nuh hana, mandum nabi nyan hana. Cuman bak lôn mantong khusus. Nah, peue nyan? Yang pertama, "Idza kana awwalu lailatin min Ramadan yanzurullah ilaihim birahmah." Kelebihan nyang Allah jok bak lôn, nyang hana bak nabi laén adalah apabila umat lôn ka trok bak buleuen Ramadhan, apabila umat lôn ka trok bak buleuen Ramadhan, bak phon puasa buleuen Ramadhan, yanzurullah ilaihim birahmah, Allah melihat umat lôn nyan dengan kasih sayang. Ya, maka geutanyoe bak phon mulai puasa, Allah melihat dengan kasih sayang. Meunyoe Allah ka bak kasih sayang ngon geutanyoe, insya Allah corona-corona hana lagi. Mak corona habéh mandum, meunyoe Allah teungoh sayang bak geutanyoe. Hana. Maka, siapa pun yang mulai puasa pada awal Ramadan, maka Allah melihat mereka dengan rahmat. Wa min nadhrillahi ilaihi birahmatin la yu'adzibuhu ba'dahu abadan. Dan kalau Allah neukalon umat lôn dengan kasih sayang Allah nyan, la yu'adzibuhu ba'dahu abadan, maka umat lôn nyan hana diazab oleh Allah selama-lamanya. Nyoe keuh nyoe peureulée geutanyoe tamita teungku. Meunyoe tamita pahala bak Allah, ya Allah jok pahala, ka habéh. Ya Allah, lôn seumayang mita pahala bak Droe. Jeuet, ka beureh. Allah jok pahala, ka habéh. Ya Allah, neujok lôn Honda, Allah jok Honda, ka habéh. Ya Allah, neujok lôn péng bacut lôn keuneuk nyoe udah dan sebagainya, Allah jok, ka habéh. Tapi meunyoe Allah neujok bak tanyoe saboh hadiah nyang leubeh daripada nyan, yaitu rahmat, nyan Allah akan menghindari kita daripada segala azab selama-lamanya. Man teungku hana tamong neuraka teungku? Alhamdulillah hana. Karena Allah menghindari azab selama-lamanya. Lôn keuneuk lôn tuan sampaikan bacut. Memang na saboh hadis Nabi berbunyi, "Al-wudu'u miftahus shalah, was shalatu miftahul jannah." Uduk itu kunci solat, sedangkan solat kunci surga. Jinoe soe nyang jamin? Dengan seumayang sidroe ureuëng, dia akan dijamin pasti masuk surga. Jeuet tajamin? Miseue contoh na ureuëng tanyong, soe nyang jeuet jamin bahwa lôn ka seumayang beutôi-beutôi seumayang teungku, deungon iéleumé lôn, deungon mandum-mandum syarat rukun ka habéh peunoh mandum teungku. Ék na jamin lôn tuan bahwa lôn ka pasti tamong syeuruga? Walaupun ikheun lé Rasulullah, "As-shalatu miftahul jannah," salat nyan kunci syeuruga. Hana jamin teungku, kon jaminan. Hana. Man teungku lôn ka lheueh seumayang kiban? Memang geutanyoe seumayang, tapi syeuruga nyan ata Allah. Geutanyoe nyoe ata Allah. Keuheundak Allah nyang po, takdir Allah nyang po. Ék na mungken taatu-atu Allah? Ka hana mungken. Oh, berarti Allah hana adil, lôn ka seumayang hék-hék teungku, na mita syeuruga, han jok syeuruga. Nyan ka urusan tanyoe nyoe. Na teuingat kisah Syekh Basisa? Syekh Basisa, mak, na teuingat? Syekh Basisa nyan, mak, ulama rayeuk nyang le iéleumé, le murit. Jadi, murit Syekh Basisa nyan jeuet ipo-po ateueh langét. Ipo-po ateueh langét. Hai murit ka ipo ateueh langét, pulang gurée. Tujoh langét ipo mungken gurée. Tapi akhirnya Syekh Basisa dia itu dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan cit kan? Syekh Basisa mantong nyang kayém seumayang, le murit. Nyang murit Syekh Basisa nyan jeuet keu ulama mandum, mak. Tapi ahli neuraka, kon jaminan. Tolong. Tolong nyang bak masa Nabi Musa nyan. Ya, Balaam, Syekh Balaam. Di masa Nabi Musa, na salah sidroe ulama bernama Syekh Balaam. Syekh Balaam nyan ulama, mak, kon tukang beca, ulama nyan beutôi-beutôi le iéleumé. Tapi Allah mengazab, melaknat Syekh Basisa. Jadi kon jaminan geutanyoe seumayang nyan jeuet tamong syeuruga. Tapi na salah sidroe ureuëng inong nyang meuzina, seumayang hana, puasa hana, mandum hana. Dudoe watée maté, ijok ié bak asée na. Ka na deungoe cerita nyan? Memberi air kepada anjing, lalu Allah masukkan ke surga. Jadi, salat bukan jaminan pasti masuk surga. Jadi, nyang jeuet geutanyoe teurimong pasti surga apa? Rahmat Allah. Itu pasti kita masuk surga. Nyang tamita apa, Teungku? Rahmat Allah. Bék salah surah, Teungku. Meunyoe lagée nyan, lôn mita rahmat mantong, seumayang hana payah. Hana cit. Syarat meuteumé rahmat salah satunya juga ikuti perintah Allah, ya. Rahmat nyan peue, Teungku? Kasih sayang Allah. Allah meunyoe teungoh sayang bak tanyoe, mak, ayah, mandum peunyakét wéh, wéh. Nyan hamba lôn nyan. Bèk beutôi-beutôi hamba lôn, lôn sayang bak jih. Wéh. Man Teungku, kiban cara meuteumé rahmat Allah? Tidak ada cara lain. Kita mulailah berpuasa Ramadan. Lagèe kheun Nabi bunoe, meunyoe umat lôn ka mulai puasa bak phon buleuen Ramadan, yanzurullah ilaihim birrahmah. Allah turunkan kasih sayang. Jadi nyoe kelebihan Nabi Muhammad nyang Allah jok dan Allah hana jok bak nabi laén. Alhamdulillah, geutanyoe na nabi lagèe nyan kan? Meuseu geutanyoe jeuet keu umat Nabi Musa. Oh, jadi kan? Jeuet keu umat Nabi Isa. Nabi Isa han jeuet meukawen peuet droe. Haram meukawen empat orang. Syariat Nabi Isa harus satu orang istri. Syariat Nabi Muhammad empat orang istri kan, betul juga kan?